uri sasa wathigonkwe kunitite na mbere bwega nimbitagwa Nancy Ndogo ni mubango ni jua turinge emerukiriro narwo ndakwire gitumi gietu kuthwa tugiukira gukuringithia emerukiri ni ati ni kenda ukiumara ukomba kuthwa ukimenya uria gukarikite jara jetite na mbere na manto jaria jombete kuthwa jaketo kana jakehite the entrance kana jakiringa nyomba chetu chia nteto nikyo gitumi tukiraga rukiri ni kenda tugakumenyithia manto jaja good morning na rakundi uri ndene ya Meru na Kenya ume ya Meru na Kenya yonthe na nthiguru yothe kwa jumla ngakugwata ugeni ndene ya Meru TV rukiri ni bwega komba kuthwa ukigwatanira nani kwambiria thaiji mwanka thaira tukomba kuthwa tukithiriria mubango jua turinge emera lakini mbere twita na mbere kwi mantu ja maingi muno jara jombete kuthwa jagita na mbere jara jombete kuthwa jagikarika makarika mwanya siasa no chitite na mbere in fact siasa ni ndoa chitite na mbere ndene ya county ya Meru na aria ngavana wetu Kawira Mwangaza mara ya pili MCAs no bachitaniritie kana ne baugite bo batitiga na batigita kao mwanka batigire ngavana wetu akumba kuthwa akiebura gitina lakini mantu jaja ijombete kuthwa jagita ndo eji nitite na mbere kagita ka mieri 3 nande no which county ya Meru ituthe tutina maendeleo no tuti maendeleo jomba kuthwa jagita na mbere ndo ajigita na mbere kinyagwerera okurwa gwaku nja uti mantu jomba kuthwa jagita na mbere ora kwagirite na kwa mantu jaja ijombete kuthwa jagichokia county yetu na nyuma na county ingi chitite na mbere kuthwa ikiendelea tena wakatutigie na nande akariba Meru nabo no mwanka bothero bakiga uwa bare bagetiga banyuma nonto gote maendeleo jomba gwita na mbere kuni tukwena arua kwina mantu jange joke darajetite na mbere public participation mbi miswande mingi no mwanka jojonde na jo tukomba kuthwa tugikuretera na tugakumenyithia jojonde nikenda gwe mukari wa Meru county ukamenya uria kombite kuthorwa kugita na mbere mwekuru wa former prime minister Raila Aida Mrs. Raila Amolo Odinga Aida Odinga na shumirite no na kuga nyuma ya the former prime minister kwithirwa akilose kirithurano bithuru kana agishindwa kirithurano bithuru antu baba ingi kana na siasa baraba ingi barabari janaire na bo achore barabari janaire na bo bombera kuthaba kibebera no ni gwetaga in this life igitarelea ori sawa unakuwa na watu saile umelose unakosa watu anyway zao ijombeta kuthwa jagita na mbere Raila no Aida Odinga no rite baraba kwaria mantu jateagirite kuhusu former prime minister kana mutongere wa kiama kia ODM na Azimio leader Mr. Raila Odinga batige kwaria mantu jamai kumuhusu kingi kiragitite na mbere na aria terechi ya Nairobi government ni launches free wifi terechi ya Nairobi na wifi iri kana ne izire free public wifi internet ya muthuro market lakini kiore gakwa ni atiri kithoreta Nairobi uronora muthiro irero ekari ntikumenya uri ugeto karanthi ndene thoko ya muthuro akarenze tiga ko browse nande na athithie mantu jawe kuringana na environment ya muthuro market anyway ni government na no mwankana yoyo jure jara ya ugere kana jara yerire a Kenya tugita ndikuru Uganda Museveni sana kana muthaka wa Museveni muhozi na rombete orekeri kinjeso auga no direto na muthuro wakagita na nande arombore keri kiri akari na irire kana te gitara ya wewe ambere kurombore keri nyuma ya kuthithia mantu kwaria mearia teagirite akaromborekeri lakini thai orekeri bungu arombete kiri Jesu bwega sana ukomba kuthurwa ugita na mbere kuthurwa rindene ya Meru TV rukirinde kwirene kige tumio tutara no tuko kumia za kuma ome ndeguru yake ja tugeta Uganda tugeta na ari ange no ni ukuthirito gukari na aria na bo atongeria banterechi ya Ukambani ibarombere kuthwa bakiuga bagaitaniria ngugi
na government kana thirikari ya Kenya Kwanza abomba kwithora bakiuga bo bakomba kwithora bagitonya thirikari-ini na bagaitanĩria ngugi na Ruto niko nini na twitete na mbere konge na ku pyrethrum nicio mbita kwithora nacio ikinyirua urimi bwacio mono mono bwega sana nontu bwa kwithora ukirite rukiri gwithora ukigwatanira na Meru TV mbitikiria bithirwo nkiumara nikienda tugakuretera nteto cia Meru TV rukiri ukomba kwithora ukimenya na kundini ya nyumba ya nteto ijariko jetite na mbere na komba kwithora ngicokera ugetaita kuraja